Сан бӀаьргийн мерзаш тӀе шен пӀелгаш туьйсуш, оцу хьан хазалло лекхначу эшарша, со вахар дезарехь соввохуш хилла ца хиллехь. Хьан матто шегахь мел сецош дерг суна хьан ела къажаро дийцина хилла ца хиллехь. Хьуна тӀе бӀаьрг хӀиттош тӀехволучуьнга со гома хьежна а хилла ца хиллехь, ас хийла малх гӀоттуш хьо йицъян еш хилла чӀагӀо, саррале иттуза йохош а хилла ца хиллехь. Сан дагалецамехь хьо хьайла а хаза хир яцара. Суна кху саьхьарчу дуьненахь яккха йиссинчул хан йисна хьуна сан ойланехь яккха. Кху Ӏаьнан шийлачу екхначу суьйренан батто суна схьахетарехь лачкъийна хьан ела къажар, цхьалла бен йоцийла кхетта со, стаг ша-шех Ӏадо а, вай цхьаьна яьхьначу хазачу хенан мах хадо а. Ахь хийла сан кхачамбацаршна къийлинчу бӀаьргаш чохь ас хийла ешнера сан къайлаха везачу мехкаршца йолу хьан гамо. Цундела дош лорур ду ас хьан доккха са даккхар, цу дийнахь хьо йист ца хиларна, хьох бехк ца баккха. Цу дашо соьгара дийлина цхьадолу гӀалаташ дохкар ду хьох болчу сан дагалецамийн кхеле. Ӏадина стаг санна, обанах хьаьрчина, хьаргӀана маьхьаре ладоьгӀуш цо сайца лаьтта со. Са арахь дуьсуш бен тховса сайн хӀусаме верзалур вац со. Хьан ела къажар а лачкъийна Ӏаш ду и беттаса. Сан хенаш, сан гӀенаш хаздинчу хьан хазаллора хьо дагаяро а сан гӀайгӀа ела ма йора. Хьо йоцчохь аса хьо хьахийча хийла пхьош озо стаг воцуш, айхьа мел тоьхначу хьоршамо сил бакъдеш хиллийла хьуна хоийла. Ахьа сайн баьккхина хьайх буьзна хилла бӀаьрг, ас чекхдай даьккхина хӀайкалах хьан коча оллар. Со дийна ца хила тарло цу хенахь, со вийна хила а тарло цу хенахь. Хьайн дегӀан йозалла Ӏаса тӀе язъелла хьо букар йирзича хуур ду-кх хьуна, хьайн яӀна саттинарг сан бӀаьрг хиллийла, хьайх шийла хьирчинарг и къа хиллийла. Ас оцу бӀаьргех чекхдаьккхина хилла тай, бӀаьрзечо диначу урчакхца хьаьвзина дар, кху лаьттахь мел байна тешамаш нехан, ас иза хьан коча уллучу хенахь теш бар. Сан хенаш, сан гӀенаш хаздинчу хьан хазаллора хьо дагаяро сан гӀайгӀа ела ма йора. Хьан суьйре дика ца йича, сан суьйре дика хуьлуш санна, хьо евзичхьана со веханчун некъ буьтуш лелаш воцуш санна, со наха дуьйцург тӀе ца ийза Ӏамийнарг хьо йоцуш санна, ахь хаьттича, ас хьайн бӀаьрхиш дуьрчам болуш хӀунда хуьлу, полларчий даим тӀаьхьа идарах хӀунда ловзу, ца дийцича санна. И мила ю ахь юьйцучерг бохуш наха хетта а хоьттуш, царна цкъа а евзар йоцу хьо, сан дахар къайле йоцуш санна. Ас хьайга лоьраш дукхавехар вац аьлла со аьлча, хьан хих кхохкаделла бӀаьргаш гина долчу бӀаьргийн да ирсе ван кхин цхьаъ йолуш санна. Хьо йоцуш дуучу дуьненах чам байна ца лела, суна хьо ца оьшуш санна, гӀайгӀане ма хилахь. Сан дешнийн полларчий кхин цкъа а хьан даг тӀе хийша а гӀертар дац хьуна. Ас хьоьца кхин цкъа а сайн хазахетар а, сайн халахетар а доькъур дац хьуна. Ас кхин хьуна гуьйренах Ӏаба ца туьгу сайн дог а достур дац хьуна. Даккхий оцу йоӀана лохьа ша бохуш деладелла сайга дирзина лаьттачу зезагана ас кхин цкъа а жоп лур дац хьуна. Сайн когашна ас кхин цкъа а хьо йолчу валлош долу некъаш даор дац хьуна аьлча, шайн эшарш ас хьуна адамийн матте гочъеш, дитта кӀелахь вай хийла ладегӀначу олхазарийн бӀаьрхишца ма дукха суьйренаш йоьлхур яра-кх ас шайна ямартло ца лалуш. Суна хьоьга ала мел лууш дерг, ас йоӀах хиллачу тӀулге аьлча, оцу тӀулгах юха а йоӀ хир яра аьлла тешна со а волуш, корах ара а хьоьжуш, бӀаьрхиш мел сецочу бӀаьргийн метта доьлху-кх хьо бохуш, догӀане ладоьгӀуш лаьттина хир ю-кх хьо. Хьо хьалха хиллачух, хьо хӀинцерг къаста ца ялочун хӀун бен ду моьтту хьуна? Хьо самах гар а, хьо гӀенах гар а, гуш ерг хьо хилча. Сан коьрта бӀаьргех лечкъинехь а, сан син бӀаьргех лачкъа меттиг карор яц хьуна боху алий, дӀаалахьа цуьнга аьлла, хьох хабар тоха мила воуьйтур вара техьа тховса? ДогӀанах а Ӏаьбна, доккха са а даьккхина, кху тийна лаьттачу буса. Ша ларамза цкъа хьох йиша алар хьуна иштта чӀогӀа ца тар, шена хӀунда тайра а ма ца хаьа. Хьо полланах чӀогӀа тера хетачун, полла и тӀома даьллера зезаг хетачун. Вайшиъ, вайшинна ирсах ирс оьцуш лелла долу хӀара гӀалин урамаш, суна ша ца езаш санна, ша суна езийта хазъелла йолчу хӀокху гуьйренах а дуьзна лаьтташ ду. Мичча вахча а, цхьана метте кхачош долу некъаш дан кӀорда а дина, волавала араваьлла со а ву. Хьуначул кӀезиг ма ца хаьа суна, хьан сагатло я ахь сагатдо. Суначул кӀезиг ма ца хаьа хьуна, хьо цхьаьнхьа ца яханий а. ХӀунда лела хьо сел хаза? Мичара хаьа хьуна сел говза, син хаамашца ловза? Хьайн къайлаяларо санна, гуча а ма ца йоккху. Дика ду-кх хьо волуш, ала хьо йолуш, дика хета со волуш, дика хета хьо йолуш, дика ду-кх. ХӀуманна яхь ца хилар дика ца дийцахь а, суна цуьнан дика хеташ цхьа хӀума а ду: хьан соьца и ца хилар. Хьан дегдикалли, хьан син шоралли доза ца карош кӀелвисна-кх со. Хийла сан оьгӀазлонан цӀи дӀаяйа орцах дийлина долу хьан бӀаьрхиш, нагахь санна, цхьанхьа Ӏенаш делахь а, хьан дагара хиъча, хӀара гуьйренан гӀа патарш мажделла а ца Ӏаш, къежалур дара аьлла хеташ, суо велахь а, сапаргӀат ву со. Сайн хьоьга безам боцу дела, сайн безам хьо болу дела. Сел хаза хьан лела хаарна, къарвелла, къарвала лаарна. Ас шега хьох лаьцна мел дуьйцург дуьйцур ду хьуна. Хьан цӀийнан корах чу хьоьжучу бӀаьстенан батто. Цо хьайга дуьйцучух кхетачу хьуна а, хьан синан хазаллах сайн са ца Ӏебачу суна а, мел дика хуур ду вай дегнаш вай карахь доций. Шега тховса ца яздеш и Ӏийр йоций а хууш, кхос озина Ӏад санна са а дуьйлина, ша цуьнгара ладоьгӀуш ларбина кост хаам тӀаьххьара кхача а кхаьчна, дӀабийшира цо. Хала ма хеталахь ас иштта аларна, вас ма хилалахь, соьгара хийла хьуна цатам беш хӀума а даьлла хир ду. КъинтӀера а вала суна. Ша хӀуьттаренца алахь, сан хьуна ала хӀума а дац. Делахь хьийза а ца деш, ма-дарра дӀаала лаьа суна. Суна ца веза хьо, сайн сил дукха бен. Кхин хӀумма а ца оьшу-кх суна кху дуьненах, сайна гергара долу хьан са бен. Тхевне хьалахьаьжира и, стогарш лесташ дуй хьажа. ТӀаккха яздира цо: «ХӀара суна хьо евзина дуьне дац. Цхьанхьа юй хууш, мацца а цкъа хьан карор йолуш юй хууш, ас даим эсехь кхаьбна йолу хьо. Суна хьан карийна дуьне ду хӀара. НеӀ ца тухуш, неӀсагӀа а хадош, сан син хӀусам чу елира хьо олучул, хьо цу чохь хьалхе дуьйна а хилла хиллера аьлча, нийсох хир ду цундела. Хьан дега экъан тӀера йоза деша хууш со а хир вацара. Вист ца хилча а, ас хӀун боху хууш хьо а хир яцара. Вайшиннан син лаамашна хӀара дуьне сел готта а хир дацара, вайшиъ дуьххьара кху дуьненахь девзина хиллехь. БӀаьргашна гича бен, хьо гар дацахьара, набаро бӀаьргаш къевлича а, гуш хир яцара хьо». Со чохь вуйла а, вижаза сема вуйла а ца хууш, сайн цӀийнан неӀ йохийна я кор дохийна сайн чу къу валахь, и тергал вийр воцуш, цо сайга лахь салам хьаэцна, хьо ла а вуй, накъост, аьлла а, цуьнга шога вист хир воцуш. Сица паргӀат. Тийналле кийра яханчу буса, бодашкахь, коьрта тӀехьа диллина ши куьг долуш, дӀатевжина Ӏара со. Сатийсаман и меттара белахь, 1000 шо а дуккха хан яц баьхна йолчу, хьан ойла еш. Ахь, ди дерзош, тӀаьххьара дӀатухуш долчу хьан цӀийнан неӀара догӀано, ма чӀогӀа яххелла-кх, йоӀ, хӀара хьан цхьалла аьлла, хьох хӀорраза а боккхуш болчу бехках цхьа дакъа, сайга а кхочуш хиларна къера а волуш. Ткъа арахь цхьа хаза дуьллуш ло дара. И ас хьох еш йолу ойла санна, и ойла соьга йоьйцуш долу хьан дог санна, кӀайн ло. Хьо Ӏаддитча, хьох йолу ойланаш ца йитлуш, хьох йолу ойланаш Ӏаддитча а, хьох долу гӀенаш ца дитлуш, хьо йист ца хуьлучу хенахь хьан къамел стимал къахьлуш волчу ас, сайна хьо карлайогӀуш йолчу хӀокху гуьйренах сайн дог ца Ӏабар цӀарах декъала ю хьо, хьан йист ца хиларехь ахь тӀулге баьккхинчу толамца. Со вайча, шен юьхь тӀехь къаьста хазахетар лачкъо, шегахь доцчу хӀилланца со Ӏехийнарг. Ас малх сарахь дӀабузарна, цкъа а малхаца ца юьстинарг. Ша яцахьара, соьгахь хин болу сингаттам ша йолуш, сан воккхавеварал базбинарг. Хьайна ган лаахь, куьзгана хьажалахь. Ца оьшу хьуна хӀумма а ала а. Ца аьллачул нийсаниг хӀетте а кара а дийр дац, кху хьокъехь ала. ХӀара гӀуллакх иштта нисдала, вовшашкара дийлинчу гӀалаташна кхолламо бехказадохур ду вай. Ша дӀа мел хьош дерг дагалецамера а дӀадахьа, хенан ницкъ ца кхачаро кхуллуш болу сингаттам тӀома болуш белахьара, ас топ тоьхна корта хьалха чубоуьйтур бара и. Ша шена а тоьхна, белла болчу безаман тӀера. Шена билггал ваха ца хаьа, я ваха ца лаьа ца хуучунна, нахалахь хилча а, шен цхьалла санна еза-кх суна хьох бисинчу дагалецамашкара марзонаш. Ахь сайн кхин са ца гатдаро, са а гатдоккху сан.